umntana uthathwa Thina khozela sinta manje lambile manje. Ukwenza umvuko. Umntana uthathwa phi? Uyathenga umntana qhaka lakhe na. Ubuzwa yini lo mbuzo? umama indlela abambi ngayo xa siya emngcwabeni katata uRhathibe ibingathi unonto okwengathi yena wathathwa ngetyala. Qhaka lakhe angiyazi tu umama wakho ilahla nini le fridge. Nama nje Ngoba ayikho nigcinayo mna tu. nama ndiyazi uba umama kulahla nini because you are the same WhatsApp group nale fridge. Umini wenziwa enye nale fridge. Qhaka lakhe. Angakuhlaba impama qhaka lakhe. Mama. Njengogeza. Umsebenzi wethu. Jwa. Luphelile ubisi likaTotosi. Luphelile ulibele jonga uyazwa? Utyu umvubo nangoku uzawuvubisa kantoni? Ba uyaqhubeka uyavubisa wena. Ubisi lomntana uyaligqima. Hayi mfazi. Asingaxatyaniswa ngumuntu oqala ufika. Semncinci la mntana. Asinoxatyaniswa nguye tu. Mama, ngicela yogurt. Nami ke ndibhaqa. Qala zeze isikole esayogathi. Zeze isikole esayogathi. Tyhila. Yamazi i-ace. Ithetha iyogathi zibembini zibentathu efrijini ufuna ntoni ngoku? Tyhini. Hey, hayibo. Tyhini.